100 йыллар алъякъда китап охугъанланы санавун гьисап этгенде, бизин пачалыкъ дюньяда биринчи ерде болуп гелген. Халкъны гьакъыл даражасы ону китапгъа, билим алывгъа берген агьамиятындан белгили боладыр. Озокъда, гьар къайсы халкъны да ругь байлыгъы, жан азыгъы китап арагъа чыкъмагъан девюрлерден тутуп да, авуздан авузгъа бериле туруп, йырлана туруп да сакълангъан. О бизин халкъны авуз яратывчулугъу, бир де къурумайгъан, бир уртлагъанны оьзюне даим тартып турагъан тюпсюз терен булагъыбыз, эски ёммакъларыбыз, масалларыбыз, уллу йырларыбыз, сарынларыбыз, чечеген ёммакъларыбыз. Девюрлер оьте, заманлар алышына туруп, бу хазналарыбыз да бизге наслудан наслугъа китаплагъа жыйылып етишген. Кёп алдынгъы заманларда китаплар басмаханалардан, типографиялардан чыгъа башлагъанча алдын халкъ авуз яратывчулукъ булан наслудан наслугъа бере болгъан оьзлени маданият варислигин, тарихи эсин. Тек китаплар чыгъа башлагъанда буса, айрокъда гючлю бола шо халкъны арасында яйылыву. Айтагъаным, китапны агьамиятлылыгъын айтагъаным. Айрокъда типография деген зат арагъа чыкъгъан сонг. Бадрутдин арив айтып гетди кёп алдынгъы заманлардагъы затны гьакъында, китапланы, язывланы гьакъында. Гертиден де, булай алып къарагъанда, халкъ алдан берли де китаплар басмаханалардан чыгъа башлагъанча да къолъязма китаплар булан бир-бирине яймагъа къаст эте болгъанлар билимни, гьакъылны, тарихни. О бир хабарны айтды. Студент заманыбызда бир преподавателибиз, дарс беривчюбюз, Алибек Тахагодиеми яда Багьавутдин Астемировгъамы кянт эте бирев: «Я, бир китабым барды, шону урлап къойду», – деп. О заман о айта: «Алда къумукълар къызланы урлай эди, къачыра эди. Гьали китапланы урлай болгъан сонг, о уллу шабагьатлыкъ, билимге тартыла. Бу я масхара, я да гертиден де болгъан затдыр, тек китап деген затны багьасын арив гёрсетип къоя». Китап деген зат, сиз билесиз не зат экенин. Шумерлени балчыкъ китапларындан башлангъан бизин тюрк дюньяны культурасы, языв культурасы, тарихи. Шо замангъы китаплар гьали болгъунча сакълангъан. Сонг да уллу елевчюлер, къайсы минг йыллар алдан башлап елевчюлер бир пачалыкъны елей буса, тахт шагьарын алгъандокъ шону, китапханаларын яллата болгъан. Терен тарихи булангъы. Неге? Тамурун, халкъны тамурун гесме сююп, эсин унутдурма сююп. Олай нече китапханаларыбыз, бизин архивлерибиз яллагъандыр тюрклени, башгъа халкъланы, къумукъланы. Бир мисал айтып къояйыкъ, онча теренине гетмеген, йыракъда гетмеген, бизин оьмюрюбюзден бираз алда болгъан Абусупиянны китапханасын алып къояйыкъ. Неге яллата болгъан? Неге тюгюл, гьар китап оьзлеге бакъгъан от болгъан оланы ичинде. Китапны да, культураны да оьлтюрме белсенгенлеге бакъгъан, гёзленген топлар, гьариси бир китап, топлар, окълар болгъан. О саялы яллата болгъан, ону сиз о историяны билесиз. Уьюнде де яллатгъан Темирхан Шураны, Орта шагьар майданында да яллатгъан, бу тахт шагьарда да яллатгъан. Яллатып болмагъанларын арбалар булан юклеп, эки якъгъа да элтген, тавгъа да алып гетген, тюзге де алып гетген. «Чечеклер» деген китапны уллулар гьали де эсгерелер. Алимпаша Салаватовну, Абдулвагьап Сулеймановну къасты булан 40-нчы йылда чыгъарыла шо китап. Экспедициябызны заманында бир тамазаны янына барып, шонда шо китап бар деп гёрюп айтдым. Агъав, бир дёрт-беш гюнге берсегиз, мен шуну гёчюрюп алып къайтарар эдим деп. Балам, сагъа инанмайлы да тюгюл айтагъаным, ёлда не болуп да болуп къалмакъ да бар. Гёзюм бебеги йимик сакълап тураман мен шуну. Шуну гёчюремисен, гёчюр, уьйден чыкъмагъа шу китапны мен къоймажакъман деп шарт этгенмен оьзюме деп де. Тек бир хабарын да айтды о гиши. Амма пеленчеде де барды китап. Шу давдан сонггъу давну йылларына кягъыз да къыт болады. Папирос тартагъан адамы да. Кягъыз къыт, гьабижай къартыкъны шо назик япыракълары болады, шону къурутуп, шону булан тартады. Тартагъанлар тамакуну. О буса гьейлер шо «Чечеклер» деген китапны кягъызын къоллап тургъан, сигаретге уруп, бек айып этип сёйледи. Айтаман, халкъыбыз алдан берли де кёп багьа бере туруп гелген. Шо да негьакъ тюгюл. Ону тенглешдирип, о замангъа тенглешдирип ва 90-нчы йылланы, гетген асырдагъы 90-нчы йылланы гёз алгъа гелтирсем, тюзюн айтгъанда, бек ругьдан тюшюп гетемен. Совет девюрде бизин республикада халкъны тарихи, ругь байлыгъы сакъланагъан, мактаплар, муаллимлер, охувчу яшлар учун тарыкълы китапланы чыгъарагъан, пачалыкъны харжына кюрчюленген эки къурум бар эди. Бири ДакГИЗ, Дагъыстан пачалыкъ издательство, бириси Учпедгиз, охув-педагогика издательство. Охувчулар, муаллимлер учун китаплар ва оьзге пособиелер чыгъармакъ муратда Дагъыстан наркому Учпедгизни къагьрулу 1943-нчю йыл ачгъан. Бу бизин Дагъыстан пачалыкъ издательство. Биргине бир республикада, гьатта Темиркъазыкъ Кавказда булай издательстволар гьали къалмагъан. Частный издательстволар ачылгъан. Шу бизин Дагъыстан китап издательствода ачылгъан болгъан дав йыллардан да алдын. Учпедгиз, муна Учпедгиз чи 43-нчю йыл давда яллап турагъан йыллар эки де издательство ачылгъан. Неге тюгюл, о замангъы бизин республиканы башын тутгъан адамлар, шоланы арасында болгъан Къоркъмасов да болгъан, Темирболат да болгъан, Багьавдин Астемиров, наркомнац, шо заманларда Дагъыстанны кёп миллетлер яшайгъан эл экенин де гёз алгъа тутуп, ана тиллени абурун да гёз алгъа тутуп, культураны, тарихни ачылгъан болгъан шу издательство. Дагестанское книжное издательство — это государственное книжное издательство. Единственное в Российской Федерации уникальное издательство, потому что мы издаём литературу на 14 национальных языках. Конечно, как национальный русский язык тоже мы считаем число, государственный язык наш, это то, что идёт. Но остальные национальные языки, конституционные языки, на них мы издаём. И даже не национальных языках приходится издавать. Иногда у нас азербайджанцы живут, чеченцы живут. Вот и даже на чеченском, на азербайджанском, на цахурском языке, диалекте издаём книги. В этом смысле я говорю, что оно уникальное в Российской Федерации. Озокъда, совет гьукуматны заманында издательствону имканлыкълары кёп эди. Неге тюгюл, идеология деген тармакъда пачалыкъ оьзюню бюджети булан таъмин эте эди китаплар чыгъагъан процессни де, китапны язгъан адамны да къыйматын бере эди. Гьали бираз заманлагъа гёре алышынгъан, тек, гёресиз, аркъанны уьзюлме къоймай, булакъны къурума къоймай, тирменни токътама къоймай деген кюйде, шу бир тирмен йимик зат. ишлеп турабыз. Компьютерни заман девюрю гелген, интернетни девюрю гелген. Тек мен айтаман бир-бир адамгъа, я, гюн ана, от анасы гюн, Анвар Гьажиев айтгъанлай, от агъасы дейди, дюньяны от агъасы. Шо от агъасы бирден бола чы, ну, бир уллу гючлер болуп, бир чюшкюрюп йиберсе шо, бир мюгьлетни ичинде бары интернетлени магнитлери тайып, боп-бош къалажакъ. Ананг оьлгюр, бу китап тайса, бу таймай чы, бу къалажакъ. Янгыз Темиркъазыкъ Кавказда тюгюл, савлай уьлкебизде де Дагъыстан китап издательствогъа ушавлусу ёкъ. Неге тюгюл де, 1925 йылны октябрь айыны 28-инде къурулгъан, Россия Федерацияда бырынгъыларындан бири Дагъыстан китап издательство Дагъыстан халкъланы 14 милли тилинде жамият-политика, илму ахтарув, маданият ярыкъландырывчу ва чебер китаплар чыгъара. Бары да милли тиллеге рус ва тыш уьлкели язывчуланы, олай да дагъыстанлы прозаиклени, шаирлени ва публицистлени асарлары таржума этиле. Гьар чыкъгъан китап бир янгыдан бир тувгъан юлдуз йимик сююндюре. Оьзгелени китапларындан мен бек къуванаман, бир-бирде оьзюмню китапларымны унутуп да къаламан. Бизде чыгъагъан китаплар дара елеклерден эленип, эленип, сайланып чыгъа. Неге тюгюл, бу бизде чыкъгъан китапда, пачалыкъ издательствода чыкъгъан китапда яшай халкъны ругьу, халкъны гёнгю, халкъны герти сёзю, тарыхы, культурасы, эси, тилин чи айтмай да къояман. Мен ойлашагъан кюйде, гьалиги бизин яшавну бир-бир четимликлерине де къарамайлы, бу мени пикрум, къумукъ китапланы чыгъыву чалтлашгъан. Вот гьали мен бизин башыбыздан гетген совет девюрюнде, артдагъы 20, 25 йылланы да арагъа салып тенглешдире къарайман оюмну. Къайсы авторну алсанг да, алда чыгъагъанындан эсе китаплар, гьар авторну китабы эки-уьч керен, беш керен тюгюл буса артыкъ чыгъа. Сонг ойлашасан, не затдыр бу чалтлыкъны берген? Мени эсиме геле, муна гьана биз олтургъан шу гиччирек кабинет янгыз къумукъ китапланы чыгъарып, халкъ арасында яювну гьакъында гьай этмей, шу бир бизин миллетни, масала, «Ёлдаш» газетни йимик, «Танг-Чолпан» журналны йимик, яда «Къарчыгъа» журналны йимик бир культурный центрине айланып битген. Гьали гёзден гечирсек, артдагъы биз билеген заманда чыкъгъан китапланы, шу артдагъы 10-15 йылны йимик бизин адабият варислигибизден артыкъ кёп чыкъгъан заманны мен билмеймен. Гелеген йылны планы бу йыл гюзде къурула. Биринчи бёлюгюню мен язаман, варислик, наследие. Экинчи бёлюгюне проза. Уьчюнчю бёлюгюне поэзия. Шо биз айтагъан яшланы, жагьиллени биринчи китапларын чыгъармакъ учун мунда бир бёлюгю бар. Шаирни биринчи китабы. Шо гиччи уьч-дёрт печатный лист булан, гиччирек буса да башлап, бар зат гиччи китапдан башлана. Шолай къурула планлар. Мунда планлагъа биз озокъда гьалиги язывчулар оьзлери де алып геле рукопислерин. Биз шоланы къарайбыз. Мунда периодика зат эте, сакълана. Бир китап, масал учун, профессиональный язывчу бир китапны бу йыл чыгъарса, аз этгенде 3 йыл 3 йыл, 5 йыл арадан гетмей туруп, гелеген китабын чыгъар плангъа алынмай. Озокъда, бир-бир китаплар бола, эки том болуп чыгъагъан, уьч том болуп чыгъагъан. Шолагъа исключение гьисапда. Масал учун, муна Анварны, Анвар Гьажиевни бир-эки йыллар алда уьч томлугъун чыгъардыкъ. Муна бу таржумалары уьчюнчю тому. Шулай точно уьч томун чыгъардыкъ Анвар Гьажиевни. Сонг Магьаммат Атаевни «Къумукъ таварих» деген китабы чыкъгъан, арагъа гирип, арагъа йыллар гетип бара, къошуп болмай турабыз. Сонг айтайым мен, имканлыкълар азгъа гёре, муна Абулгьаким Гьажиев, бизин къумукъ авуз яратывчулукъ булан оьзю яш йылларындан берли лап да белсенип чалышагъан алимлерибизден бириси. Ол да менде булай бир гьалиден 15 йыллар алда бир булай серия болуп чыгъарарбыз деп бир библиотека йимик бир план къургъан эдик экибиз де. Лап буруннгу йырларыбыз, уллу йырлар. Сонг лирикалы йырлар. Сонг атсыз язгъан, я бирев язгъаны билине, ким язгъаны билинмей. Атсыз язывчулар. Сонг къазакъны девюрю. Сонг Анваргъа етишип, Анвардан да бу якъгъа дав йыллар. Шо кюйде бир формат булан шулай чыкъма герек эди библиотека. Гьалиги Казимлеге, дагъы да жагьил язывчулагъа етишгинчеге. О саялы биз алда чыкъгъан «Къумукъланы йыр хазнасы» деп къоймай, «Къумукъланы йырлары» деп ат да къойгъанбыз огъар. «Къумукъланы йырлары». Эки томлугъу чыгъып, муна токътап къалгъан. Неге? Имканлыкълар аз. Пачалыкъ бизге тийишли даражада, озокъда, шулай этегенине де Аллагь рази болсун деген кюйде, но тийишли даражада етишип болмайбыз. Гьалиги язывчуланы, биз яшап турагъан язывчуланы болгъан чакъы юбилейи боламы, юбилейи боламы, шолай, яда биринчи китабымы, яда, масал учун айтайыкъ, бир-бир авторлар бола, поэзия язып къоймай, сонг драмалар яза, проза яза. Шоланы да гёрсетмек учун биз шолай къошабыз плангъа. ДАГГИЗ-ни коллективи тийишли даражада язылгъан чебер, тарихи, жамият масъалалар гётерилеген китапланы чыгъара. Дагъыстан китап издательствода язывчуланы, журналистлени, адабиятчыланы кёп миллетли коллективи чалыша. Оланы арасында СССР-ни печатыны отличниклери, Россия Федерацияны ва Дагъыстан Республиканы маданиятына ат къазангъан къуллукъчулары, Дагъыстанны язывчуларыны, журналистлерини союзуну адабият тармакъда республика премияларыны лауреатлары загьмат тёге. Бек яхшы редакторлар бар мунда ишлейген, сынаву булан. Оьзлери де профессиональный алимлер де дюр, язывчулар да дюр. Мунда китаплар 14 тилде чыгъарылса да, биринчи тергев Дагъыстан халкъларыны аслу тиллерине бериле. Гьар тилни редакциясы, редактору бар. Редакции, соответственно, у нас существуют на национальных языках. Русская редакция, это само собой понятно, на русском языке, на аварском, на кумыкском, на даргинском, на лезгинском, на табасаранском, на лакском языках есть редактора, и притом редактора — это ведущие писатели нашей республики. Они специалисты с большим опытом. К сожалению, или так обстоятельства сложились, совсем молодых людей среди редакторов это нет. Къумукъ редакцияны ишине шаир Бадрутдин Магьамматов жавап бере. Ол мунда чалышагъаны 23-нчю йыл бола. Бадрутдин Магьамматов тюп харчгъа егилген оьгюз йимик белсенип, бу ишни юрюте деп айтма ярай. Редактор болуп ишлеме башлагъанлы, Бадрутдин Магьамматов инг башлап бизин варислигибизни, халкъ авуз яратывчулукъну, арабыздан гетген оьлмес пагьмуланы, экинчилей де, ругь байлыгъыбызны гележегин алып юрюр йимик янгы тувуп гелеген пагьмуланы арагъа чыгъармакъ деген муратланы алдына салып чалыша. Кёбюсю чыкъмайлы тургъан, къачан чыгъар экен деп биз гёзлейген сайламлы арив китаплары Йырчы Къазакъны, Абусупиянны, о кюйюнде бирдагъы бизин къумукъ «Пайхаммарны ёлу булан» чыкъгъан заманда, сонг да къумукъланы о сёз байлыгъы чыкъгъан заманда, къумукъланы йырлары, ясларына ерли, гьатта биринчи къакъакъларына ерли, мен оланы алып, журналда чыгъарма да чыгъараман. Балики, Бадрутдин болмагъан буса, шоланы гьайы этилме де этилмесди. Бу сагьатда да ол айта бола: «Бу затны чыгъарма сюемен, о затны чыгъарма сюемен». Бадрутдин кёп къаст этди ва этип тура къаст алимлени къуршамагъа шу ишге. Биз бир-бирде я чыгъармажакъ деп ругьдан тюшюп къалабыз, яда айланышыбыз бир посту бола зат этиле. О буса я ювугъум, я агъавум, я инивюм, яз, муна шу китапны чыгъарайыкъ деп, бизге ругь да берип, инамлыкъ да берип, муна, масала, эсгерилип гетди Къадир Абдулатипов чыгъаргъан Темирболат Бийболатовну гьакъында, Сала Валиев чыгъаргъан китап Йырчы Къазакъны гьакъында, сонг Забит Акавов, мен де, башгъалар да, шу илмугъа тармашгъан адамлар болагъан кююбюзде къаст этебиз. Шо ишде издательствону кёп уллу агьамияты бар. Ва ювугъум экенге айтмайман, гертиден де, шо ишде аслан пайы Бадрутдинни. Бадрутдинни, тюзюн айтгъан заманда, редактор гьисапда мен къызгъанып йиберемен. Неге тюгюл, редакторгъа кёп санавда, эсиме геле, бу китап чыкъгъанда бириси охуп, бир-бир осал ерлерин тапмагъа къарай, бираз тюртюлме болагъан, инели затланы излейген адамлар бола. Мен буса Бадрутдинни неге къызгъанаман? О нечакъы гелген къолъязывланы арасындан сайлап, ончакъы затны охума да герексен, сайлап арасындан чыгъарма да герексен алмагъа. Оланы дагъы да мунда тийишли затлардан чыгъарып, халкъгъа да узатмагъа герексен, гьазир этип. Гертисин айтсам, рагьат тюгюл, рагьат тюгюл. Оьзюнг охума тюшесен, бары затны, запятойларын ерли, янгыдан охума герек. Корректорларыбыз бизин ёкъ. Корректорсуз китап чыгъармакъ бек уллу, бу болагъан зат тюгюл деген кюйде ишлейбиз. Работа редактора очень сложная. Это не просто автор принёс нам рукопись, и он прочитал, запятую, точку поставил и сдал. Над многими рукописями приходится авторам рукописи дорабатывать, потому что уровни, критерии, нашим критериям не все рукописи полностью отвечают. Многие рукописи приходится нам отклонять, но те рукописи, которые вошли в план и мы издаём, мы доводим до кондиции, редактора помогают авторам в этом смысле. Поэтому вот эта работа со стороны для незнакомого кажется, ну что там, редактор сидит, это прочитал, подписал и это издал. Это совсем вовсе не так. Если Льву Николаевичу Толстому, если Пушкину требовался редактор, это значит, вы представляете, какая работа, какая ответственность лежит на редакторах. ДАГКИЗ-ни къумукъ редакциясыны ишини гьакъында сёз юрюлген сонг, артдагъы эки йылда къумукъ редакция не йимик китаплар чыгъаргъанны да эсгермекни ёрукълу гёремен. Гетген 2012-нчи йыл Садрутдин Загьировну «Къанлы къазакъ», Гьажи Гьажиевни «Биз шону учун яшайбыз», Жават Закаевни «Юлдузлу янгур», Азинат Вагьабованы «Яшавну толкъунлары», Гюлбагъдат Омарованы «Чечилмеген сырларым», Бадрутдин Магьамматов тизген «Булакъ башда ёлугъув» жыйым ортакъ китап, сегиз автору булан, Далгьат Алкъылычевни «Мени замандашларым», Гьажи Айгумовну «Парнакъси» деген китаплары басмадан чыгъарылгъан. Бир-бирде биз коллективный сборниклер чыгъарабыз. Сегиз автор бар шуну ичинде, гьарисини гьакъындан бир баш сёз де язылгъан, биографиясын да къошуп, сонг оьзлени асарлары да берилген. Муна гьали бугюнлерде чыкъгъан китабы да «Булакъ баштагъы ёлугъувун» ала къарагъан заманда мен сююндюм. Сегиз автордан къурулгъан китап «Булакъ баштагъы ёлугъув». Ону аты да арив, «Булакъ башта». Тап-таза булакъдан гелеген сув йимик таза. Инанып агъылагъан сув, къайсылай бурулар экен о? Агъып пайда гелтирерми экен, ёгъесе бир ерлерде кёл болуп къалармы экен? О да пагьмуну баш алагъан ери Булакъ баш. Ондагъы ёлугъув айрокъда хыйлы затлагъа умут этдире. Мен ондагъы авторланы гёрген заманда хыйлылары булан мен танышдым. Нурьяна Арсланова студент заманындан берли геледи, таргъулу къыз. Бек пагьмулу къыз. Бек оьзю тергевлю дедир, усат сёйлеп де. Бир ер чыкъгъан заманында гёрсем мен шиъруларын, усат огъар телефон уруп да сёйлеп, къутлайман, гёнгюн аламан. О сагьат ишлеп де йиберер, айтсанг, бир замечание этсенг де. Шолай пагьмулу къызланы бириси. О кюйде Женнет Девлетмурзаева Мусаева, кёстекли къыз о. Ботаюртда школада ишлей. Бек пагьмулу къыз. Ону да чыкъды мунда китабы. Мунда айрокъда оланы бир арив ренкли суратлары да булан берген. О кюйде бир де умут этмей эдим мен, билмей эдим олай шиърулар яза буса, шолай пагьмулу къыз экенни Къурайыш Къонакъбиева, язывчу Гебек Къонакъбиевни къызардашы. Бир арив-арив шиъруларын охугъан заманда, сонг мен Бадрутдинге айтдым да айтдым, шоланы мен алып журналда гьарисин шулай берип йибережекмен. Неге тюгюл китап кёп аз тираж булан чыгъа, нече къыйналып, нече чыгъарма къарасанг да, етишмей къала охувчулагъа. О саялы шону гьарисин гьар номерде берип туруп, охувчулагъа етишдирмеге сюемен шолай да. Неге тюгюл гьариси о кюйде Супияхан Бийболатова, къазмалы къатын, Кёстекде дарс бере ана тиллерден. Бек пагьмулу, сёзню шончакъы да арив. Бугюнлерде Расулну таржума этип де гелтиргени магъа шиъруларын, сонг бережекмен, нечик де гирмей къалды о бизде журналгъа, профессионаллар булан. Айтагъаным, о кюйде Яха Завурова, Терик ягъада. Ону бир дагъы бир заты бар, Бадрутдин, охуп, о гьар адамны къайдан экенин гёргенде, гьатта огъар шаирлик ат тагъайым. Я, сен неге Яха Завурова деп айтасан? Сен чи Сувперисен, Сувпери деп язгъанмысан дей Терик бойда. Нечик арив айтылына. О кюйде Темиравуллу муаллим болуп ишлеген Зарият Умаева, яш язывчу, о заман жыйынларда да ортакъчылыкъ этген, арив язагъан къыз. Гюлсюм Дадашева. Мен ону Гюлсюм деймен, фамилиясын онча къолланма да къолланмайман. Неге Гюлсюм, ончакъы да арив аты да. Бир арив язагъан къыз. Бек арив. Шолар да балики чыкъмасыдыр шунда. Гьажимурат Абдуллаев, къарабудагъгентли. Етти къызны бир арив къаравулу йимик чыкъгъан о китапда. Нече де арив бу. Барысы да, бу етти де къыз Гьажимуратны шиъруларына тынгламагъа жыйылгъан йимик онда. Бек арив къурулгъан китап. Барын къутлама да къутлайман мен оланы. Бу йыл янгы китаплар, янгы чыгъып турагъан китаплардан бириси Бувлелли Абдулла Залимхановну китабы. Бираз алда тиражын алды, чыкъды. Биринчи бизде чыгъагъан биринчи китабы. Шо да савгъат деп эсиме геле шогъар. Сонг бу йыл муна бу сагьат производствода Супиянат Мамаеваны китабы, о арив къызланы, къызардашланы юбилейи, датасы болмай. О оьзюню саламатлыгъындан гючден алмасанг, ону кёбюсюне бермей. Гючден алагъанда йимик, шону тувгъан гюнюне савгъат этме сюебиз бу йыл. Китабы чыгъажакъ шону. Адабиятда, адабиятны тармагъында япон гючлю специалистлени ою бар. Адабият оьзюню тарихи ёлун гьис этме башламай туруп, алгъа багъып абатланув ёкъ деп айта. Кёп гючлю ой. Муна шо процесс. Къалгъан затны тез айтып. Къумукъ интеллигенцияны гьаракаты булан бир де бизде алда болмагъан энциклопедический словарь чыкъды. Тюгюлмю? Эки керен. Къумукъ интеллигенцияны чалышыву булан, башында Билалов булан, башында Алибек Аджиев булан энциклопедический словарь бир нече томлар чыгъа тура. Гьали артдагъы заман йимик, артдагъы заман йимик башлагъан язывчуланы, яш язывчуланы арты-артындан китабы чыкъгъан девюрню мен билмеймен. Бек къыт, бек аз болагъан зат эди алда. Масала, бизин яшлыгъыбызда, 80-нчи йылларда, 70-нчи йылларда, даже 90-нчы йылларда, гьали буса бары да чыгъып тура. Гелеген йылны планына къалсын Къадыр Гьажиевни къумукъ тилни тарихи-этимология сёзлюгюн, Салав Алиевни ва Гьанипа Акаевни де 1000 йылны къуршайгъан «Асрулар сезе гелген асил сёз» деген къумукъ поэзияны антологиясын чыгъарма гёз алгъа тутулгъан. Гёз алгъа тутгъанбыз. Биринчиси, огъар Салав Алиев 1000 йыллыкъ бизин къумукъланы китабы деп айта. Шо гертиден де шолай. 1000 йыллардан бир, 930-нчу йыллардан гьали Зайналабит Батырмурзаевни кагъызларына етгинчеге жыйгъан, муна рукописи уллу, муна бугюн тангала чыгъажакъ «Асрулар сезе гелген асил сёз» деген къумукъланы антологиясы. Онда гьали болгъунча гьатта академияны архивлеринде болса да, бирев, уллу охувчугъа белгисиз кёп авторлар бар онда. О чыгъажакъ бугюн тангала. Сонг бирдагъы да биз сюебиз чыгъармагъа историко-этимологический сёзлюгюн, къалсын язгъан Къадыр Гьажиев. Сёзлюклеге бизге кёп, къумукъ сёзлюклеге, башгъа миллетленикин билмеймен, онча тийишли тергев, тийишли даражада тергев берилмей. Академия, илмуланы академиясы да кёп, бираз бек сакъ къумукъ сёзлюклеге. Шону тюзюн айтма герек. Шо саялы Къадыр Гьажиев къалсын да, оьзю де саламат адам экенин эсгерип, бизде чебер адабият чыкъса тюгюл, словарьлар чыкъмай. Тек мен тилеп бизин ёлбашчылагъа шуну къошдургъанман. Этимологический, историко-этимологический сёзлюгю къалсын Къадыр Гьажиевни. Гьар сёзню, аслу сёзлени, къумукъ тилини сёзлерини тамурлары къайдан геле, не ерден дагьни алып болгъан гьар сёз. Экинчилей, бу йыл биз чыгъарма, гелеген йыл биз чыгъарма сюебиз Аяв Акавовну ёмакъларын, тезден берли чыкъмагъан, ону да Абулгьаким гьазир эте. Сайламлы ёмакъларын, «Айланайыкъ Аявну ярыгъына» деген ат булан. Сонг прозагъа гелген заманда, 2-3 йыл алда Садрутдин Загиров, булай уллу язывчу гьисапда белгили болмаса да, «Къанлы къазакъ» деген бир романы чыкъды. Бек арив, эки девюр булайны дазусунда бек келпетлени, къумукъ шавхалланы келпетлерин арив берген. Экинчи китабы, шону да къошгъанбыз. Аббас Мамаевгъа 80 йыл бите. Ону юбилейине байлавлу «Багьасыз дарман» деген борагъан меселде язылгъан бек арив хабарлары бар, татли тили булан язылгъан. Поэзиядан буса, бирини де юбилейлери болуп, яда бу йыл, яда гетген йыл болуп, юбилейлери белгиленмей къалгъан бизин гьалиги поэзияны алып юрюйген дёрт ат йимик егилген шаирлери Муса Шихавов, Набиулла Магьаммадов, Казим Казимов, Гебек Къонакъбиев. Шоланы гьарисине тенг объём, оьлчевде берип гелеген йыл. Руководство нашей республики ежегодно выделяет более 20 миллионов рублей на издание этих книг. И книги эти издаются за счёт бюджетных средств наших. Беда в одном, которая уже много лет это длится, что мы не можем реализовать эти книги. Перестал существовать Дагпотребсоюз, который брал книги для районов. Дагкниготорг перестал существовать. Певколлектор перестал существовать. Тогда, когда они были, мы, составив свои планы, вот такие планы у нас ежегодно составляются для книг, вот планы издания книг, все тематические планы, мы эти планы давали певколлекторам, книготоргу, Дагпотребсоюзу, Они выбирали, какое количество они покупают, и по районам, по городам развозили. Дагъыстан китап издательствону кёбюсю китаплары айтылгъан халкъара, бютюнсоюз, бютюнроссия ва республика выставкалагъа салынгъан ва адатланып барагъан йимик, оьр чеберлик даражасы, касбу усталыгъы ва тыш гёрюнюшюнде чеберлик тюрлюлюгю саялы эсгерилген конкурсланы лауреатлары бола, дипломлар, премиялар ва башгъа багьалы савгъатлар булан савгъатлана. К чести их, наших редакторов, они опытные, работают добросовестно и качеством, идейно-художественным уровнем издания наших книг можно быть довольным. Не так сказать, что очень хорошо, это великолепно, но недостойных внимания читателя книги мы не выпускаем. По крайней мере, за 22 года моей работы в Дагестанском книжном издательстве не было случая, чтобы вышедшая книга читателями забракована или получила отрицательную оценку, совершенно отрицательную оценку у литературоведов, у критиков. Белгили алимлер, критиклер, адабиятчылар, пагьмулу журналистлер, гёрмекли саният есилери ва жамият чалышывчулар — булар бары да Дагъыстан китап издательствону авторлары болуп геле. Дагъыстанлы жагьил адабиятчылагъа айры тергев бериле. Неге тюгюл де олар Дагъыстан адабиятны гележеги. Бадрутдин Магьаммадов редактор болуп ишлеген заманлы кёп тюрлю янгы китаплар арагъа чыкъды. Китаплардан къайры янгы атлар чыкъды. Муна мени юртлум да дюр. О заманларда да яш язывчуланы, яш шаирлени жыйынларына гелеген, къошулагъан Муса Шихавов. Ончакъы пагьмулу улан, балики, арагъа чыкъмай да къаларды, Бадрутдин йимик редактор болмагъан буса. Бадрутдин шоланы чакъырып, оьзю къошуп плангъа да, рукопислери гелтиргинчеге къошма да къошуп, олардан гючден алагъан йимик алма да алып, шо кюйде китапларын да чыгъаргъан, шолай пагьмуланы халкъгъа да узатгъан. Оьзюмню алып къойгъан заманда да, Мусадан къайры да Казим Казимовну, яш язывчуланы жыйынына гелгенде, о бизин гёрюп, чакъырып, чыгъарып, оьзю ишлемейген заманда да жыйып барыбызны да гьайыбызны этеди шо. Журналлагъа къысдырмагъа да, къайда салып да бизин гёрсетмеге. Бизге, къурдашлар, янгыз китапланы гьакъында, янгыз издательствону айтып къоймай, мен ойлашагъан кюйде, 70-нчи йылларда, 80-нчи йылларда башлагъан наслулар оьзлени ишин шо наслудагъы язывчулар Атабаевден башлап, муна Супиянатгъа етгенче, муна бугюн айланабыздагъы адамлагъа етгенчеге оьзлени ишин намуслу кюйде кютюп чалышалар. Неге тюгюл эсе, бу бир наслуну адамлары. Бир наслуну. Гьали о адамлагъа кёбюсюне 50-ден, 60-дан, 70-ден оьтген адамлар. Ону булан не айтма сюемен? Адабиятыбызны, культурабызны натижалашыв девюрю гелипти. Янгыз артгъа къарап тюгюл, артдагъы затны топлап, алгъа багъып гьасил этлик. Шо гьар чыгъагъан китапда да бирлеринде гючлю кюйде, бирлеринде генг кюйде, бирлеринде бир гиччирек гёнгюрев кюйде айтылып турагъан бир процесс. Олай болгъанда биз айтма болабыз. Муна мен эсгерген уьч де, дёрт де редакцияда, ошо къумукъ интеллигенцияны арасында барлыкъны топландырып, натижалап, гележекге ёл ачывну гьаракаты юрюле. Адабиятны ва маданиятны сийрек эсделигини, Дагъыстан китап издательствону чалышыву, иши, Дагъыстан оьзюню къылыкъ-къайдаларына, ругь гючюне гёре Темиркъазыкъ Кавказны лап бийиклигин елеп гелгенлигини шагьаты. Мен сюер эдим шо уьюнде гиччинев яшларындан уруп, китапны, журналны, газетни айландырып, охуп, къарап, не язылынгъан, шону билме де билип, шону уьйде лакъыр да этип, о да оьсдюре, тарбиялай яшланы да. Китапны аяма уьйретгенни. Шону ичинде не язылгъанны биз билмеге герекбиз. Неге тюгюл, ону бизин халкъыбыз учун чыгъарабыз. Гьар ерде де шо иш узатылмагъа герек. О бары да агьлюден гелеген зат. Агьлюден, сонг школада болса, гьар чыкъгъан китапны Алып школаларда, библиотекаларда, гьали китапханаларда кёбюсю жыйылып, чыкъгъан автор сав буса, авторун чакъырып, ёлугъувлар этип, шону арагъа салып, яхшы янларын, яман янларын, кемчиликлер болмай къалмай, шоланы да эсгерип айтып йиберсе, мени эсиме геле, пикру алышдырув булан адамны дюньягъа къараву да, адабиятгъа къараву да, англаву да артажакъ деп. Авторлар учун да тарыкъ. Тек авторлар кёбюсю оьзю учун язмай. Халкъ алып охумаса, авторлар ругьдан тюше. Мен оьзюм учун язгъанманмы дагъы деп. Айтагъаным, халкъ да тергевюн бажарыла туруп, дагъы да китап деген затгъа тергевюн бакъдырсын. Китап о бир уллу хазна, гетмейген хазна. Булай айтыв бар: газет яшажакъ дей, газет яшажакъ дей бир гюн. Журнал бир ай дей. Китап даимлик зат дей. Гертиден де, китап адам къоюп гетеген шу дюньяда лап да узакъ яшайгъан эсделик, гьакъыл байлыкъ, гьис байлыкъ, бары да топлана китапларда. Нечакъы электронный китаплар чыкъса да, булайына чыгъагъан китапланы ерин тутуп болмажакъ. Кино чыгъагъа башлагъанда айтадылар: «Гьа, театрны гьали иши битди. Халкъ театрлагъа да бармажакъ. Янтайып диванда да киногъа къарап турса тынч тюгюл». Оьлмеди чи театр, оьлме де оьлмежек. Театрны да барып, онда спектакльни театргъа барып гёргенни де телевизорну да тенглешдирип болмайгъандай йимик, шу бир арив типографский атир ийиси булангъы китап чыкъгъанда, мен чи уллу леззет аламан ва шону охумакъ эсиме геле уллу леззет ва кёп герекли зат халкъыбызгъа.